Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Aap, Inussivimmiit aallakaatitsinerput nangeqqipparput, aajukulu aatsaarluinnaq aallartipput, sekundit 20 matuma siorna. Ullumikkut unammisut kingulliit arsamik tigumminnit qernertunik kinguluarallit. Sineriak Futsal Nuumminngaanneersut ullumikkut unammivaat sungaartunik kiatillit N85 Narsaminngaanneersut. Tassa taakku pingasunik sineriak ippassaq pinnataminik pointeqarpoq. N85 suli pointinnannikuunngillat, taamaattumik uani unamminermi semifinale eqqarsaatigalugu anguniassagunik. Ala, aajuna, isertingajalluinnarpaat sineriakkut. N85 semifinalemi periarfissaqarniassagunik. Aamma periarfissarujussuaq sassagaluarpaat, atalluunngitsoorpaat, illuatungaani tassa stolpermata kinguninnguaq illuatungaani aamma kiserngootingajaappaat N85-ermiut. Taamaattumik una unammineq pingaaruteqarpoq semifinalit eqqarsaatigalugit anguniarnissamut. Aajuku. N85 arsamik aallartitsipput, minutsi ataaseq sekundillu qulit. Una unammineq ingerlanneqareerpoq. Sineriammi oqaatigisinnaavara tassa ilaaqqilerpoq ullumikkut Nukannguaq Zeeb, anføreriat, ippassaq. Ippassaani unamminermi siullermi anisitaanermi kingorna karantæneqarnikoq. Soorluuna iluaqutigingaatsiassagaat Nukannguup uteqqinnera Lars Peter aallarussinermi eqqarsaatigalugu. Suu, ilaana. Nukannguaq tassa ima aamma uani siuarsimasuusarluni nakuugami arsamillu paarsillaqqilluni, taava aamma paarineqarluarsimatilluni killormut saariallaataa måleriarsinnaasarami taanna. Taavalu sineriak pinngortitaralugu taava sineriak ataataripajaartaramiuk Nukannguaq. Tassa isumalerujussuuvoq Nukannguaq sineriammut. Suu. Tassa immaqa Narsarmiut ippassaq Kaassassumut ajorsangaatsiarnikuugamik artorsimassavaat assersuinermi pitsanngoreertinnissaa ippassaq assersuilluarpallaannginnamik. Suu. N85 arsamik aallartitseqqipput. Ullumikkut sikkartuupput Marius Jeremiassen aammalu Joshua Poulsen. Tammaripput sinaanilu aqutsisuulluni Rasmus Johansen. Siumoriaraluarpaat, iluatsinnagu Knud Isaksen sinaanut. Iluatseriaraa N85-imit Nicky Nathansenimit arsaq anisinneqarmat. Aallarteqqippaat. Ala. Siumut ingerlaannaq tunniuteriaraluarpaat sakkortunaarlugulu. Tassa taakku assut sineriak iluatsittarpai ingerlaannaq tunniunnerini iserteriartaramik sinaaninngaanniit, aana Nukannguaq takusinnaavarput aammalu. Tassa. Chancemik tunisereerpoq. Tassa Nukannguaq taamatut atortaramikku, marlulissaq arlaata arsaq siumut naqqatigut qulaatigulluunniit Nukannguamut tunniullugu, taava Nukannguup paarilaassavaa nueqqinnissaasa tungaanut, taava tunniutilaaginnarlugu nangitassittarpai. Tassa anguniunnermi. Qeqqani pissartanngorniunnermi målerpaaluni taanna pissarsissutiginikuuaa. Aamma Nukannguaq nammineerluni målerpassuarnik isertitsinikuuaa anguniunnermi. Kunuuteeraq Isaksen Nukannguaq Zeebimut, Nukannguaq talerpiata tungaanut. Aamma Kunuuteeraq arsarlu anisippaat. Lars Erik Reimer, Kunuuteeqqamut. Aammalu. Tassa Kunuuteeraq Isaksen målertoq. Rasmussen, nilerpaa mål. Suu. Dommeriusup Marius Jeremiassenip. Sanimmat. 85 periarfissarsioqqupput, målit qulaallugit. Sineriak. Charles Petersen, isersimavoq, aamma Bruno Sandgreen. Sineriammi målini Kali Mathiassen aallarteqqaartuuvoq. Suu. Soorluuna aamma ippassarput immaqa Isak Olsenilu tamarmik 10 minutsernissaa ilimanartoq. Tassa taamaarpasippoq. Aamma. Charles Petersen. Isertitseraluarpoq. Suu, sineriammi arsartartoq. Iluatsingajaappat. Talerpiata tungaaniit sineriak arsamik aallartitseqqilerput. Nuutaq Isaksen periarfissarsiorpoq Nukannguaq Zeeb. Nicky Nathansen arsaarneqarpoq. Aammalu, aana. Iluatsinngilluinnarpaa. Tunniussimasinnaagaluarpaa. Pingasuugamik. Suu. Minutsit pingasut, minutsit 30 ingerlareerput. Sineriak suli periarfissarsiorpoq. Nukannguaq. Ala. Iluatsingajappaa. Nuutaq Isaksen periarfissarsioriarluni misiliigaluarpoq. Suli misiliisaqattaarput. Suu. Tamatuma ingerlaannaq N-85 periarfissarsioriaraluarpoq. Sineriammiilli arsaq siulliuffigineqarluni. Nukannguaq Zeeb. Ajunngivissumik tassa qeqqanookallaleraluarpaa. Suu. Assarneqaqqatarporli. Nick Reimer. Tunilluangajappaa. Suu. Aamma. Ilaasi Uivisen iluatsingajappaa. Saanimmat N-85. Bruno Sandgreen sineriammi arsamik siumut ingerlatsivoq. Lukas Aqqalings. Saamiata tungaani. Charles Petersenimut. Talerpiata tungaanut Bruno Sandgreenimut. Lukas Aqqalings. Luka Mark Hansen. Qaangiingajavikkaluarpoq. N-85 suli periarfissarsiorput, aana iluatsingajappaa. Ala. Torrallangajavippaat. Suu. Aamma. Kisianni siulliuffigineqarpoq sineriamminngaanniit Nick Reimer. Lukas Aqqalings, Karl Lars Erik Reimer, aamma. Taa. Taa. Utersaarnera aamma iluatseqqikkaluarpaa. Lars Erik Reimer. Piareersarpoq. Teqeqqaminngaanniit ilummut. Aamma. Narsarmiuninngaanniit siulliuffigineqarami. Målkast. Kali Mathiassen. Piareersarpoq. Siumorlu. Lukas Lyngip. Aamma. Torrallavillu. Nick Reimer. Sineriak marloraartillugu isertitsivoq. Minutsit tallimat sekundillu 33 ingerlareersut. Sineriak isertitaasa aappassaa. Nick Reimer isertippaa. N-85 aallartillutik periarfissarsiorput. Periarfissarsiorput Sineriak. Nick Reimer. N-85-imiillu arsaq siulliuffigineqarluni anisinneqarmat. Peter Terkelsen isertinneqarsimavoq. Ala. Ajunngivissunik. Suu, tunniukkaluarpoq. Massakkut qeqqanoorujussuanngorpoq Sineriak. Saassussisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit. Miki Terkelsen. Uu, aamma. Tassa aamma torrallaavillugu. Taakkua hjørnesparkskombinationi assut piareersarfigilluarsimagaat malunnarpoq Sineriakkormiut. Ippassaani takusaqartarpagut taakku. Suu. Assut. Narsarmiut aamma takunngitsoorsimavaat piareersarnerminni. Qanoq assertarnissaat. Asserneqarporlu. Toqqallaavillugu aamma Aqqaluk Kessling. Qanoq. Suu. Ala. Uu. Aamma periarfissarujussuaq pissarsiaraat. Taava torrallalluinnaqqissaarlugu titioraatipallakkaluarput. Ammaraluarpaat. Suu. Taava aamma. Tassa. Kombinationini ulikkaarput. Suu, taakkua marlulissaat assut. Kaasarfimmioqarput. Ja. Aamma unamminerni siuliini takullattaareerparput una Lars Erik Reimer ungasianinngaanniit torrassuarnik isertitsisartoq. Aamma aajuku torrallungajaappat. Suu. N-85 periarfissarsiorput aamma sakkortunaalaarsuaq. Naalaaramiuk, suu. Tassa periarfissaqartaraluarput atorluarsinnaagunikkit isersinnaassagaluartut soorlu N-85-ermiut. Suu, sukkasuunik siuatungaaniittoqaramik taakku atorluarsinnaagunikkit. Suu, aamma kisianni inuusup pasittorujussuugami. Suu. N-85-ermiut aamma pissanganeq inituujusartoq nalunngilarput. Suu. Imatullu chanceni takkuttoqalernerani aamma taanna eqqissisimaneq sungiusimalluaqarnerlu apeqqutaalertarluni. Suu. Nukannguaq. Suli arsaq ingerlappaa. Qanorlu iluatsingajappaa. Minutsit 12 sekundillu 41 suli amigaataapput immikkoortup siullermi. Brian Geisler, Nukannguaq Zeeb. Uu. Ala. Imminnut nassaarillaqqippoq assut marlulissat. Suu, aamma. Ui, isumanna amerlasoorujussuupput imaattoq isumaqatigiissutaa. Suu. Tassa assut pikkoripput taakku marlulissuuani futsalimi ingerlanneqartumi. Assut piareersarluarsimanera. Malunnarpoq. Suu. Aamma anguniunnermi arsarluartaqattaartorujussuupput. Suu. Qularnaatsumillu aamma angullutik. Suu. Una unammineq ullumikkut kingulliuvoq. Taava aqagu aamma unamminerit pingasut alaana. Sarmiut torrallangajavippaat Kali Mathiassenimilli serneqarlutik. Suu. Taamaammat qeqqanoorujussuanngorput. Tassa aqagu aprilip 25-ani siulleq unammineq sisamanut Kaassassuk aamma Kussak 45. Takuteriarlugu 17.45 Nagdlunguaq aamma sineriak aallakaatissavarput kiisalu nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqanut N85 aammalu B67 aqagu taakku unamminerit aamma aallakaatissavagut. Sineriak periarfissarsioqqipput minutsit 11 sekundillu 45. Amigaataapput Nukannguaq Zeeb appakaappoq. Qeqqanoorlugulu. Aamma. Aamma tassa. Brian Geisler, tunilluarillugu Brian Geislerillu. Målmandi niui akulloqqullugit. Yes. Taamaalilluni minutsit 11 sekundillu 40 amigaataasut 4-0-imik siuarput sineriak. Tassa aqagu Nagdlunguaq aamma sineriak futsal unamminissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Taakkunani unamminermi semifinalimut anguniunnipajaartut ingerlasussaagami. Qulakkeerinninnissamut. Aap, qulakkeerinninnissamut. Taanna qilanaartuusunngilaarsinnaavarput. Suu. Ingaanni. Tassa. Aamma torrallaagallugu qeqqanut tunineqarpoq Charles Petersenimit Nukannguaq Zeeb. Sineriakkussuk arsarluarput. 5-0. Måli 1 minutsip iluani marluk isertippaat. Suu. Nukannguaq tunniusseriarluni massakkut målerpoq. Ullumikkut takusinnaavarput sineriammi Amos Rosbach arsaqataanngilaq. Suu. Immaqa seeqquni ippigilaarsimallugu. Tassa. Sipaakannerpaa. Taamaassimariaannaavoq. Minutsit 10 sekundillu 57 suli amigaataapput. Tassa uku maannamut inisseqqanerani tassa B67 qulit iluanni pointinnarput. Ullumi ajugaanermi kingorna taavalu aqagu aamma N85-imut tussaagamik aamma takujuminaalluni sooq 3 pointinnassannginnersut. Suu, taamaammat tassa taamaappoq. Semifinale taakkua qulakkiingaatsiareeraat immaqa oqarsinnaavugut taavalu N85 semifinalimut anguniarnissaa ukua unamminerit siulliit eqqarsaatigalugit. Taava, målmand, Mikael tigippagi. Pingasut tunuani ila. Marluk marloqattaalerassiaasi. Tassa asava. Taakku pingassiuis. Taakku pingassiuis. Ila. Ai, sulilinga aasartinngilarput tunuaninngaanniit aasartillugu. Tamatta siumukaannaavippoq. Ingerlaannarisinnaavugut. Ai. Siuanut nittoortarassi. Tunuani pinnguarineqaqqissanngilaq aamma arsaq. Ila. Akisoorujussuanngoqattaarput. Intuuleraangassi ajornaatuarakiligaluarpit ila. Takigaluarparsi. Ingerlatiinnarsi. Ai, stolpiineqartassaaq indspark. Ai, ila taanna aamma, ai. Indsparkering. Hjørnerejse. Stolpe, stolpe. Aamma, aamma, aamma. En, to, tre. Ja, tassa uku tunuani immaqa oqarsinnaavoq pinnguarinnginnissaa annaanersaarnissaa eqqaavaat taavalu aamma siuani ukua uani takuarput. Periarfissanik ujarlerluni aallarteriallaat taava målip tungaanut timmittarnissaa taakku. Suu. Aamma N85-ermiut eqqaavaat. Tassa minutsit 10 iluat sekundillu 15 ingerlareersut tallimaareerput sineriak futsal. Aamma aana N85 3 mod 2. Nuuteriaq. Uterteqqillugu. Iluatsingajalluinnarpaat. Suli periarfissarsiorput. Aammalu iluatsillugu. Lukas Aqqalings. Inissilluarlugu. Sineriak futsalip isertitaasa arfinilissaat. Torrallaavillugu. Joo. Sineriak arfinileraartillugu Lukas Aqqalings isertitsivoq. N-85 suli isertitsinngitsoq. Aamma torrallaavillugu tassa. Imminut nassaarilluaqattaarput. Aamma. Tassa. Inissaqartitaalluaramik. Joo. N-85-ermiu. Aana attoramiuk, ja, attoramiuk. Straffertussanngorpoq taamaalillutik sineriak. Takanna Kunuuteeraq Isaksen. Arsaq utaqqivaa. Suu. Straffissalluni. Arlaatigut immaqa N-85-ermiut tunuaminerulaarlutik. Suu. Inissaqartinnginnerullugit siuani tassami. Siusissumi presserigamik taamaammat sineriammut ajornanngitsuararsuarmik. Suu, aamma. Qaangiisa. Imminnut ungasippallaalaarlutik inissisimasarami. Suu. Taava ukua medlem-rummi qanormaa. Inissaqartingaatsiarlugit. Akornanni ima. Inissaqarluarami. Suu, suu. Straffilerput. Takanna dommeri Marius Jeremiassen sikkalerpoq Kunuuteerarlu. Sikkariimi isertitsilluni. 7-0, minutsit 10 sekundillu pingasut ingerlariinnartut. Taamatut ingerlaannassagunik målerpassuarnik. Suu. Iluanissaat takorloorneqarsinnaavoq. N-85 talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Aamma isertitseraluarpoq kisianni måli qulaallugit. Imatut uku ulorianartut takkuttarnerat takusoorlu uani takusinnaavarput siuani presseripput. Iluaqutaarpianngitsumik N-85-ermiut. Suu. Taamaammat tiiminerullutik. Utaqqimaarnerullugit assersuisuugunik immaqa taamarsuaq målerfiuteqattaassanngikkaluarpoq. Taamaappoq. N-85 periarfissaq aana imertooq. Qeqqanuinnarsimaguni iserteraannagu. Ila. Taakani inoqaraluarpoq. Uani soorlu tassa takusinnaavagut siusissorujussuarmik tikissimagamik immaqa qeqqata tunuani utaqqinerusuunik. Suu. Takusinnaavarput taamaammat ingerlaannaq. Maima. Tungaanut. Ala. Tassa Nukannguamut tunniuteriaraluarpaa. Ja. Sakkoq. Nukannguaq kiimsinaalaarami. Aappi. Ait, Nuka Mark Hansen. Aamma torrallaavillugu, målmandiu akulleqqullugit. 7-1, minutsit arfineq-pingasut, sekundit 54 amigaataasut. Nuka Mark Hansen isertitsisoralugu N-85. Ataaseraarput. 7-1. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Bruno Sandgrenimut. Kunuuteeraq Isaksen. Tassa taakku tunioraatillaqqissorsuit sineriukkut periarfissarsiorput. Nick Reimer arsalerillaqqipput. Aamma tassa. Aamma. Nukannguaq Zeeb isertitseqqippoq. Tassa aamma taakkua marlulissat Nukannguaq talerlutik imminnut ilisarisimalluartut takuneqarsinnaapput. Aamma sungiusaqatigilluarsimarpasittut malunnarpoq. Illuani aamma immaqa sungiusagassaqangaatsialaartut N-85-ikkut. Ala. Takusinnaavagut. Suu. Neriuppunga una GM-erneq ilinniarfigalugu. Taava uterunik pitsaasumik tigullugu ingerlaqqissasut. Uku aamma immaqa sungiusariaatsit aammalu arpariaatsit arsamillu tunioraannerit taakku løbebane-illu. Suu. Ilinniarunikkit pitsaasorujussuanngorsinnaapput. Suu. Massakkut saassussiarneranni ataasiakkaarnerusaramik imatut suleqatigiippallaarnatik tassa taakku. Pitsanngorsarsinnaagunikkit. Suu. Pitsassuarmik aamma arsariaaseqalersinnaapput. N-85. Taavalu aamma immaqa Kujataani uku illoqarfiit qanimmata arlaatigut unammikulaarlutik. Taakku iluaqutigisinnaavaat. Aamma pingaaruteqartorujussuusarami baanimi kampformeqarnissaq. Taavalu aamma ukua sungiusartuakkat misileqartualaarnissaat aamma pingaaruteqartorujussuusarluni. Nuutaq Isaksen. Lukas Qalingseninngaanniit arsaq anisinneqarmat N-85. Indspark. Tassa maani Nuummi eqqaasinnaavarput liigaqarpoq ukioq naallugu unammeqattaaginnavittarpoq. Suu. Tassalu taanna sineriak iluaqutiginngaatsiarsimagaa malunnarpoq. Tassa taamaappoq. Tassa nalunngilara sineriakku maani Nuummi timersortarfippassuaqaraluarpoq kisianni aamma ulikkaaqqasuaannarami sineriakku sapaatip akunneranut ataasiaannarlutik imaattortaraluarput, sungiusartaraluarput. Kisianni aamma takutiinnarpara qanoq tunniusimagaanni taama siuariartupallattarsimavoq oqarsinnaavasi. Lars Erik Reimer isertitseqqippoq. 9-1. Minutsit arfineq-marluk, sekundit 16-it suli immikkoortoq siullermik amigaataasut. Tassa taamatut immaqa N-85 assersuinertik aallartikkunikku matoqqatinnerusinnaavaat. Suu. Siuaqqavallaarnatik. Tassa immaqa parsariniarsarisaqattaaramik imminnut ja, pisarisaqattaaginnartooramik taama. Siuaqqavallaaramik. Suu. Soorlu massakkut. Imaaliallakkaangami sineriakku chanceinnattaramik. Suu. Minutsit arfinillit sekundillu 38 amigaataapput. Sineriak futsal siuaqqallualaarpoq quliiluareqqallutik. N-85 ataaseqaqqasut. Tassa Lars Erik Reimer. Saamiit sukasiuamik qattortariaqassavaa tassa N-85. Aamma ajunngilaq talerpimminni iserteriaraluaruni. Suu. Kisianni saamiat asserunikku taanna pingaarnerusoq. Suu. Sineriak quleraartillugu. Lars Erik Reimer isertitsisuuvoq 10-1 sineriammut. Charles Petersen. 6 minut, 16 sekundit amigaataapput. N-85 aallartitsissaapput sinaani talerpiata tungaaniit. Tassa N-85-iminngaanniit maluginiarnikuuarput Kilaasi Ludvigsen, ullumikkut kisianni imatorsuaq takutitsivallaanngikkaluartoq. Suu. Kisianni takoreernikuuarput unamminerni siuliini arsalerillaqqeqisoq. Arit. Aa. Kisianni illuatungaani atorluapallappaat. Suu. Nukannguaq Zeeb. Illuatungaani ala. Tassa taakku ajunngikkaluarlutik kisianni tunuanut målereernerat N-85 piareersimareertussaagamik. Suu. Uternissamut. Isissanngikkaluarpoq arsaq. Aamma periarfissangaatsiaraluarpoq. Nukannguaq. Nukannguaq arsamik ingerlatsigaluarami fordelerneqarsinnaavarput. Time out. Amos Rosbachip. Sineriak futsalip benkianiit Akiumasaraa. Immaqa anersaartortinniarnerullugit. Suu. Taava toqqusaarluppunga eqqaamaannassuarsi. Takuuk. Tassami annernaq. Qeqqaniittut tunniussiguni ingerlassooq. Taava ammassooq. Taakku tunioraanermi ingerlaqqilaaginnassappoq. Qeqqaniittut tunisiguni isuaniittorluunniit. Hej, siornalaatsi. Isuaniittoq qeqqaniittulluunniit tunniussiguni ingerlaqqissooq. Taava arlaat pivoq nuiumaarpoq. Taavalu inuttalersorniarpugut taajorlugit. Miki, ikattoriarpugut, uanga, aajuna. Arsaq aallartileraangassuk, siumuinnaat eqqarsartaarluta. Taajorlugit. Arsaq isigivallaarnera inuttalipallalluta ingerlaannaq fokuseqalaartakata taasaqattaaq. Kali. Ilumut qiviai, annerpaamik forsvar suliarissuarpugut. Forsvarimi. Suu. Hej, nipeqannginnermut uanga aana toqqugapallak. Ilaa. Tassa isumaqarpunga sineriakku oqaluunnera torrassuusoq naak imatut siuaqqangaatsiaraluarlutik kisianni naammagisaqaratik suli perusuttut tusaaneqarsinnaavoq. Suu. Una pineruaat N-85-ikkut arsami paarsillutik saassussiniarsarigaangata immaqa ajornartorsiorpallaartanngikkaluarlutik kisianni. Aap. Ja. Ajornartorsiortinneqarpallaartanngikkaluarlutik kisianni ingasattajaalaartumik immaqa nipilerlugu oqaluupput, kisianni torrassuarmi taamatut anguniagaqarami oqaluupput. Taavalu qeqqatigoonnaanngitsoq saassussinissartik. Suu. Eqqartorlugu. Tassa. Samuuna Lars Erik Reimeri assut toqqusaarlulluni oqaatigigaluarpaa kisianni. Suu. Uani baanimi soorluuna. Malunnanngilaq. Malunnaatigerpasinngikkaluaraa. N-85 periarfissarsiorpoq. Kilaasi Løvesen. Ajunngikkaluarpoq kisianni taamatut salloqittaassagaanni immaqa målinik qaninnerulluni. Aa, tassa. Assut Nukannguaq ilimini tunniulluaqattaarpoq. Suu. Målertillattaarpoq. Suu. Una Kilaasi Løvesenip akisuneramiuk målinik ungasilluni driblerniarsarigami. Suu. Målip saavani immaqa akisunnginnerusut tassami. Taama akisutigissanngikkaluarpoq. Suu. Taamaappoq. 11-1, minutsit sisamat sekundit 54 amigaataapput. N-85 periarfissarsiorput. Tassa maluginialaassuarput Nukannguaq Zeeb ukioqqortusilaareeraluarluni kisianni aamma piumassutsini malillugu suli peqataavoq. Aamma ajunngivissumik arsaq taasasuaannarpoq. Imatut ukioqqortusiartornera malunnarpianngilaq suli. Suu. Ukiorpassuit tassa G-44. Suu. Silami takusarnikuuarput. Aamma nunanut allanut unammisartunut peqataasarluni ukiorpassuarni aamma ala. Suu. Kisianni tassani silami tunorlerpaajunerusarpoq. Suu. Uani taava kisianni futsalimi tassani titarnerup killinganni pivuugumi taaneqartartumik tulluaqarluni. Suu. Assut. Assut tulluarami uani futsalimi Nukannguaq saavani pivuutut inissisimasassalluni. Taamaalilluni aamma tassani sineriup atorluangaatsiarpoq. Inisippaat sineriakkut taamaattumik N-85 målkast. Siumut. Aap. Nialluangajappat. Minutsit sisamat sekundillu marluk suli amigaataapput. Nuuteeraq. Sanisittoormiuk. Ala. Mik Eriksen. Nathansen. Angajaappa. Suu. Tassa sinaata tungaaninngaanniit Aamusip piumasaarpaluppaa qasukkaallannatik sukataarnissaat sineriammiit. Iserteriakkani N-85-imi nummer 7-ip måli Martin Sikemsen, aana, arriitsinnaat takussavarput overliggereerpaa. Siumut Nukannguamut aamma torrallaavillugu. Ala, Kunuuteeraq. Torrallangajaappat. Suu. Atagu takoriartiginaasi. Ja. Hjørnemi. Qanoq isumaqatigiissuteqarnersoq. Aap. Ajunngilissumik tunniukkaluarpaat Nukannguamut. Nukannguup isimminnerlertuulaaramiuk. Kunuuteeqqap arsaq pissarsiavaa. 3 minut 27 sekunder. 11-1. Sineriammut. Lukas Aqqalings, ingerlaannaq qeqqanut, aamma. Aamma. Uu, stolpe. Periarfissarujussuaq. N-85 siumut. Lukas Aqqalings. Måliuniarluit. N-85 siumorlu. Iluatsinngilaarli. Uu. 3 minutsit. Kisermoorput unamminerup immikkoortuani siulliup naammassipaqarnissaanut. Kunuuteeraq Isaksen. Målimiittup siumorpaa. Aamma, aana, periarfissarujussuaq. Uu, stolperlugu. N-85 isertitseqqinngilluinnarpoq. Suu, N-85-imi nummer 18, Niels Fontain. Periarfissangaatsiarsuarmik. Ja. Aamma, N-85. Suli. Arsaq tiummivaat. Naavaalli ingerlaannarlu illuatungaanut. 3 mod 2. Talerpiatungaanut. Aamma uterteqqillugu. Tassa. Susuleqatigiinnarput. Ja. Inissaqartikkaanni tassa atorluapallattarpaat. Ingammik una tunioraaffigiilluartorujussuusarpaa akeqqami paani halvdelia, ja, akeqqatik timeqqissaarlugit tikiliivikkaangamik tunniutipallattarlugit. Suu. Assut. Tunioraattarneri kusanaq. Charles Petersen. Brian Geislerimut. Kunuuteeraq Isaksenimut. Siumut Brian Geislerimut uterteqqillugu. N-85. Laasi Ludvigsen. Arsarli animmat. Geisler, siumut saamiata tungaani tikissimaneqarani, tikinneqarnani. Aamma. Passiivissumik. Forsvari isumiinnerput uani. Suu. Illuatungaani ippasikkamik tamarmik. Tassa Brian Geisler. Ajunngivissumik aallarsariarluni. Suu. Isertitsivoq ajornanngitsunnguamik. Assersuisut tamarmik illuatungaaniikkamik. Suu. Aappaata immaqa tikissimasassagaluarpaa. 13-1, minutsi ataaseq, sekundit 35. Suli amigaataasut. Bruno Sandgren. Charles Petersenimut. Lukas Lings. Arsarli N-85-imi anisinneqarmat. Bruno Sandgren. Sandgreen. Ja. Aamma tikissimaneqarneq piarnani. Suu. Qassilluni ingertippaa. Tassa N-85 tunuatungaani una akisussaaffimmi tigusisussami amigaateqarnera assut malunnarpoq. Minutsi ataaseq suli amigaataasoq immikkoortumi siullermi. Tassa aamma timeouteramik N-85-ikkut eqqaanikuugaluarpaat sungiusaasuata pingasunngupajaarlutik forsvartariaqaraluartut automatiskimik 2-2-lertarami. Ja. Taanna aamma oqarfigineqareernermi kingorna aaqqippallaannginnamikku. Suu. Tassa aamma. Akisunaarpat. Suu. Pingasuunik tunuani periarfissaqarnerumik isertitsinngitsoornissaa. Taa. Tassa aamma Nukannguaq taamaaleriasaartarami. Suu. Arsaq eqqorluanngitsooramiuk kisianni. Suu. Qiuuterpaa. Suu. Saksespark. Suu. Qiorlugu. Suu. Sekund 37 amigaataapput. 14-1. Nukannguamut iluatsinngitsoorpalli. Kilaasi Ludvigsen sinaani saamiata tungaanut. Ala. Sekund 25. Angumerisanerpaat. Sorli anivoq. N-85. Samaattartissapput. Dommeri Joshua Poulsen naliliivoq. N-85 frisparkernerlu sumimata. Una. Uu, ala. Tassa torrallalluinnarpinnaarlugu. Tingajalluinnarpat. Suu. Sekundit 14-iinnanngupput. Kilaasi Ludvigsen tunineqarpoq. Iluatsinngitsoorlaarlugu sekundit arfineq-marluk suli amigaataapput. Aamma kisianni annaavaat sekundit tallimat angumerisinnaanngorpaat. 1 sekund. Piffissaq naavoq, immikkoortup aappaa, minutsit 10 missaat qaangiuppata aallartilereerpat maanngaanniit aallakaatitsinerput Missuimmi nangeqqikkumaarparput. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.